Nangmah thakin nong guan a, na hoihna tawh nong tuam ding utin Jesu Khrist na min thu ngen hun le vai ka nuntakna khempeuh nangmah khut kawm muansak kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. I Topa Jesu Khrist pahtawi ziahziah ni. I lungsim khempeuh tawh halleluiah awng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. I lungdamna zahzah tawh mah khatvei phat lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Khai le i Lai Siangtho bute lakkhia ni aw. En ciat ni na. Tuni na bang i kikup ding, i kikup nop in ah bang hiam? Tuni bel buai, i buaina tuamtuam, i vai tuamtuam tawh zong kiginna cian lian om kei na. Ahi zongin, Topa na ama deih bang hong makaih toh nadingin ah maw taw. Hong makaih, ama deih bang hong makaih bang bangin ah paito ni na. Nungkal a i gen pen hehpihna maw taw. Grace, grace maw taw, hehpihna. The grace of God. Pasian hehpihna nungkalin gen hanga, tua tawh kizawi tawnto in tunin tua hehpihna tawh kisai thu mah i paito dinga. In hehpihna i cih pen nungkal a i gen tawm en to pak leng, hehpihna, grace, the grace of God i cih pen hih ci ngaihsut lehang toi mahmah hi ve. Ahi zong ngaihsun taktak lehang thuk mahmah hi ve. Hehpihna maw? Tua ahih manin tuni in hih lai munah hehpihna hang bek tawh nisim i nuntakna pen the grace of God maw taw, Pasian hehpihna hang bek ahi ve. Ahi na leh Pasian hehpihna hang bek tawh i nisim nuntakna second khat, minute khat nangawn pen ama hehpihna om kei leh piang thei lo, hi thei lo i nuntakna. I huih dik bek zong maw taw, i an nek bek zong, i tui dawn theih bek zong, tua nengnengte bang ama hehpihna tawh kipia maw taw, ama hehpihna bek tawh a gamtang thei, a ne thei, a dawn thei, a dik thei, a pau thei, a nungta thei bek hi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian hehpihna hi ve. En to lai leng Pasian hehpihna hang bek tawh eite suakta hi ve maw? Tua leh tua hehpihna koi pan hong kipan? Calvary. Calvary mual singkhuam tungah tua hehpihna hong lak ahi ve Pasian in. Praise the Lord. Amen. I thalawh man hi lo. Nungah i gen mah bangah lei theih zong hi lo, khek theih zong hi lo. Ama hehpihna ngiat hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Amen. I hanciamna tawh i ngah hi lo, hih hamphatna, hehpihna, Pasian hehpihna hi vilvel. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah hih banga hehpihna, Pasian kiang pana i neih hehpihna pen dawimangpa'n hong haza mahmah hi. Hazat pia hong haza. Bang hang? A mawkna a en ngah vilvel. Eite kihotkhiatna in bang? Pasian hehpihna hang hi a. Tua ahih manin dawimangpa'n tua hehpihna i neih pen, Pasian hehpihna i ngah pen, i tan pen hazat cihtak a hong haza. Bang dan a hong haza? Nang hehpihna ngah kei teh, nang mimawh hi teh, nang kicinna nei kei teh ci-a amah in bangci hong ngawh gige ci mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah, Mangmuhna sung mah en lehang, dawimangpa'n ah Pasian mite maw taw, ngawh den hi, nisimin ah Pasian mai-ah mawhsak den hi ci hi ve. Mawhna bawl, mimawh hi, mikhial hi hong ci gige. I mawhna bekbek Pasian kiang na sung gige hi ei. Ai Pasian hehpihna, tua Calvary singkhuam tua Jesu in hong zawhsak hi. Jesu sisan in kei a hi i cihna le dawimangpa pau thei lo. Dawimangpa'n su thei lo. Tua manin dawimangpa tua i gualzawhna in bang? Jesu Khrist sisan hang, Jesu min hanga, Jesu in kei a ding hong zawhsak khin zo hi. Singlamteh tawh amah in Pua khin zo hi. Tua pen hehpihna hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Eite in tua i teci panpan maw taw, Jesu hanga i teci panpan, Jesu hanga gualzawhna i laklak pen i gualzawhna hi ve galpa tungah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah dawimangpa'n hih hehpihna i neih pen hong haza mahmah. A beisa i nuntakna i mawhnate khawng hong phong lo lo ahi ve. Tua pen hong hazat man ahi ve. Bangzah in mawh ta leng, bangzah in khial ta leng, Pasian in ama hehpihna tawh hong maisak khin. Na mawhna mai hi. Bang hang tua mawhna koi pan mai? Ken zo khin ing. Calvary singkhuam tungah nang a dingin pua khin ing, kilh khin ing, gui khin ing, ci gige napi in dawimangpa'n pen bang, mi mawh hi teh hong ci lai veve mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungmuang ding a, Pasian hehpihna in eite hong suaktasak khin zo ta hi. Praise the Lord. Hehpihna tawh tuni-in ah eite kikaikhawm hi. Tua ahih leh tuni-a i pai nop bang, hehpihna nei hi leh i mawh nawn diam? Hehpihna, kei hehpihna nei khin ing. Tua hi leh kei ka mawh zongin, mawhna ka bawl zongin phamawh nawn kei i ci thei diam? Hehpihna in kei hong khau a, hehpihna in kei hong tuam khin, ci-in i ut bang i gamta thei diam? Gamta thei peuhmah lo ding ci ve. Rom a lian 6-na en suk ni aw. Rom a lian 6, a neu 1 ah bang ci en suk le a. Tua ahih leh Pasian hehpihna a let theihna dingin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Hi mawk ahi ve. Hehpihna nei ing ci-in i ut bangin i gamtata thei lai ding hiam? Mawhna i bawlbawl thei lai ding hiam? A neu 2-na bang ci? Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding hi hiam? Praise the Lord. Amen. Jesu tawh i sihkhopna hanga i mawhna teng a bei khin hi. Tua manin kei hehpihna nei ing, nei ing ci-in mawhna na bawl thei nawn kei ding uh hi. Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu a si eite in bangci mawhna bawl thei lai ding hiam ci. Praise the Lord. Amen. I kisik kikna in bang i mawhna a si hi ve. Praise the Lord. Amen. Misite in mawhna bawl thei nawn dia? Bawl thei nawn, a si ta. Tua mah bang bang ci lai munah Paul in a neu 2-na, hi dek lo ding hi. Mawhna thu eite a si khin i hi hi. Bangci mawhna bawl thei lai ding? A neu 3-na bang ci? Khrist Jesu tawh i kipawl theihna dingin ama sungah a kiphum eite pen ama sihna mah zong a si khawm i hih lam thei lo na hi uh hiam ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu tawh i sihkhawmna in bang amah tawh kituiphum khawmna limlaka a si hi manin bang ci? Jesu tawh a si khawm i hih manin bangci misi i hihna ha, misite in bangci mawhna bawl thei lai ding hiam ci? Jesu tawh kituiphum khawm khinsa, si khawm khin i hih manin bangci mawhna bawl thei lai ding? Mawhna sungah i a si khinsate in bangci mawhna bawl thei lai ding? Si khin ta, Jesu tawh si, kigui khawm ta, baptai khin ta. A neu 4-na bang ci? I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theihna dingin tu i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi hi. Praise the Lord. Amen. Bang ci ta lai munah Paul in tu i kiphum ciangin Jesu Khrist tawh a si khawm i hih manin eite bang a si amah tawh a si khawm i hi hi ci hi. Nuntakna thak nuntak theihna ding bang ci? Tu i kiphum ciang zong amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Amah tawh sihkhawmna lim a lak hi ve. Tui kiphumna. Tui kiphum ciang bang ci, amah tawh sihkhawmna, kiguikhawmna lim a lak hi ve. Tua man mawhna kibawl thei nawn lo. I mawhna amah hehpihna in, i mawhna mai, tua hehpihna koi ah? Amah in hong zawhsak. Bangci zaw amah in Calvary singkhuam tungah amah in kilhcip, kigui, amah kithat, amah si. A mawh, i mawhnate hang ahi ve. A mawkna hi na. Ei a dingin a mawkna hi mah, ama dingin mawkna lo, amah in hong sepsak, amah in a khawnkhong a hong pia. Tua manin eite in sep kul lo a, amah tawh sihkhawmna limlakin, i mawhnate kisik hi, amah tawh sikhawm, kiguikhawm in, i kiguikhawmna in bang, amah tawh sihkhopna limlakna, nuntak theihna ding. Mataw, neu lina bang ci? Nuntakna thak in, i nuntak theihna dingin tui a i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawm, a sikhawm i hi ci. A neu ngana en suk ni. Bang hang hiam cih leh ama sihna sikhawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhkikna zong pawlkhat suakin i thokhawm ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua man amah tawh sikhawm, bang hang? Amah tawh kipawl i ve. I baptize ciang maw? Ahi na leh amah tawh pumkhat suahna limla a kituiphumna, kipawlkhopna tawh a sikhawm, a kiguikhawm, sa khat si khat i suahna limlak i hih manin, amah zong thokik a manin, ei zong amah thawhkik man a thokik ding hi hang ci hi. Praise the Lord. Amen. Bang hang hiam cih leh ama sihna a sikhawm in pawlkhat suah leh amah a thawhkikna zong phawk, pawlkhat suakin a thokhawm ding hi hi. Mawhna khut nuai-ah eite i om nawn lohna dingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, hih lai munah bang ci ta, i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm ahihna thu i thei hi. Praise the Lord. Amen. A beisa a i nuntakna ngeina luite pen Jesu in sisak khin. Koi ah tua sisak? I mual singkhuam tawh aman kilhcip ta. Amah in hong zawhsak khin ta. Praise the Lord. Amen. Aman susia khin ta, tua mawhna, i ngeina lui, i mi lui, i mi lui nuntakna aman sisak khin, suzan khin, kilhcip khin. Praise the Lord. Amen. Tua man bang ci a neu sagihna, a neu sagihna. A neu sagihna bang ci, bang hang hiam cih leh mi khat a sih ciangin mawhna vangliatna panin a suakta hi hi. Praise the Lord. Amen. Mawhna vangliatna pan a suakta hi hi ci ve. A neu giatna bang ci? A neu giatna. Ahi zongin Khrist tawh i sihkhawm leh amah tawh ei zong a hingkhawm ding i hi hi, ci-in i um hi. Bang hang hiam cih leh neu kuana ah, sihna panin Khrist kihingkiksak khin a, si kik ngei nawn lo ding hi. Ama tungah sihna in vangliatna nei nawn lo hi, ci-in i thei hi. Praise the Lord. Amen. Amah sihna panin thokik khin a, amah si kik ngei nawn lo ding ci um hi ve. Jesu in bang ci, zan ni tuni a tawntung kikhel ngei lo. Tua man amah khatvei sihna tawh mawhna khempeuh hong maisak. Amen. Tua man amah pen eite adingin nungta tawntung manin eite zong nungta ding. Amen. Kei nungta ka hih manin bang ci, note zong na nungta ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua man i lungmuanna in bang, Jesu Khrist zan ni tuni a tawntung kikhel ngei lo hi. Amen. Amen. Tua man amah tawh sihkhawm manin eite in mawhna panin a suakta hi ve. Hehpihna hi ve tua pen. Praise the Lord. Amen. A neu 10na en suk ni. Ama sihna pen mawhna thu tawh kisai-a sihna hi a, sih kikkik kul loin a kuamah peuh zong khatvei bek a kisi ahi hi. Tua i nuntakna pen Pasian thu tawh kisai-a nuntakna ahi hi. Tua mah bangin neu 11na, note zong Khrist Jesuh tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsun ding uh ahi hi. Praise the Lord. Amen. Mawhna thu ah tuni-a nang le kei zong a si khin a, hih lum men, lum laikhak pen Paul in kuate khak? A piangthaksate, tui le kha tawh suak khinsate, Kha Siangtho neite a khak ahi ve. Tua man hih lum sung bang pen theology lam tawh en lehang systematic theology teaching ahi ve maw? A banbana chapter khat, chapter khat a deihna kimtaka Paul in a gento deuhdeuh ahi ve. Tua i gen bang mawhna, hehpihna nei le hehpihna bawl, nei hi le mawhna bawlbawl lai diam cih thu ahi ve. Hi peuhmah lo ding hi ci ve maw? Praise the Lord. Amen. Ok, neu 12na bang ci, neu 12na. Tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih lohna dingun na pumpi uh mawhna a uk nawn lo, na uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna gamtatna dingin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihingsak mite bang na hih manun a hoihin a hong kizat theihna dingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi. Praise the Lord. Amen. Mawhna, i mawhna pumpi, i milui ngeina si khinta, kilcip khinta, gamtang thei nawn lo. Tua hi leh Jesu Khrist tawh kipawl i hih manin mithak hi ta. Tua hi leh tua i mithak nuntakna in bang Pasian deihna banga maw tawh kalsuanna, thuman thutak tawh gamtatna. Amen. I nuntakna thak ahi ve tua. I nuntakna lui a le bang mawhna sila, mawhnopna lungsim kinei, mawhna deihna gam kigamta, mawhna sila tawh kikalsuan ahi ve i lui ngeina. Ahi zong mithak ngeina pen Jesu Khrist thuman thutak midik nuntakna a neite hi ve. Tua man tuna mawhna sungah a si manin mithak, Jesu Khrist an mithak i suah ciang kua sila? Jesu Khrist sila hi ta hi ve. Praise the Lord. Tua Jesu deih bang thumanna, mawhnop lohna, na pumpi nate uh bangci khat beek mawhna dingin na zang nawn kei ding uh hi ci ve Paul in. A neu 13na ahi na leh, neu 13na sim pha ni aw. Mawhna gamtatna dingin na pumpi nate uh khat beek na zang kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihingsak mite bang na hih manun a hoihin a hong zat theihna dingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Neu 14na bang ci? Note pen thukham sawlna hangin nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih manun mawhna sawlna bangin mangin na gamta nawn kei ding uh hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu Khrist hong sihna in hong zawhsak khin a, ei pen tua mawhna thukham tungah a gualzo khinsate, mawhna tungah thunei khinsate hi ve. Tua manin i zuih ding bang hehpihna nuai-ah om hi ve. Praise the Lord. Amen. Thukham in ei hong uk nawn lo, hehpihna in hong uk hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tua hi leh neu 15na bang ci leuleu? Mawhna khut nuai-ah om nawn lo i hih leh, hehpihna ahih leh ci ve maw? Mawhna khut nuai-ah om nawn lo, thukham in hong uk nawn loin ei pen hehpihna nuai ahih manin mawhna i bawl leuleu diam? Hi peuhmah lo ding hi ci ve maw? Efesa nei, Ephesians, Efesa lian 2na en suk ni. Efesa lian 2. A neu 1 panin ni aw. Efesa lian 2. A neu 1 panin suk ni ei. I mu kim hiam? Efesa lian 2 a neu 1 panin suk lehang. Hehpihna. A beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi. Ho. I nuntakna kisittel ni ei. A beisa hunah bang ci tai lai munah Paul in mawhna thu ah misi na hi khin uh hi ci ve. A si hi ve. I nuntakna. Note bang ci, a beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin bang ci, kha thu ah tawh kisai-ah a si na hi uh hi ci ve. A neu 2-na bang ci, tua hun lai-in leitung gitlo gamtatnate na zui uh a. I ngaihsutna, i lung kingaihsun ni, i nuntakna. Neu 2-na bang ci Paul in, tua hun lai-in bang ci, leitung gitlo gamtatna na zui uh a, Pasian thu a um lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a ukte thu na mang uh hi. Huih lak uk a cih kua? Dawi le kaute na bia uh a, bum le aite na zang uh a, milim na bia uh a, tuate deihna bang na gamta uh hi ci mawk ahi ve. Huih lak a ukte thu na zui uh hi ci ve. Tua gen nop tua hi ve maw? A neu 2-na, gitlo gamtatnate na zui uh a, Pasian thu a um lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a ukte thu na mang uh hi. A neu 3-na bang ci, a neu 3-na, a taktakin eite khempeuh zong amaute mah a bang ngei, a bang ngei a i pianpih lungsim zui-in nungta in, i pumpi le i lungsim deihna bangin i gamta hi. Tua ahih manin eite khempeuh zong Pasian, okay, okay. Tua ahih manin bang ci ta, eite khempeuh zong Pasian hehna hangin gim a thuak dingte hi hi. Amen. A taktakin ngaihsun leng eite khempeuh zong a beisa i nuntakna bang ci, i lungsim deih bang, i ut bang, i gamtat bang, i pumpi ci le sa deih bang kigamta, Pasian hehna thuak dingte hi hi ci hi. A beisa in bang ci, a neu 1-na, note na mawhna a si khin na hi uh hi ci hi. Leitung deihna, huih lak uana neite thu na mang uh hi ci hi. Na mawhna uh tawh si, note bang gamta, Pasian thu na phawk kei uh hi. A taktakin i nuntakna tua hi ve. Okay, a neu 4-na bang ci lai munah, a neu 4-na, tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna hi ahi ve, tua hehpihna hi ci. A beisa i nuntakna a si khin, i mawhna tawh si khin, i ut bang gamta, pumpi ci le sa deihna, huih, dawi le kau, milim bia, Pasian thu don lo, Pasian thei lo, Pasian um lo hi napi-in, ahi zong neu 4-na bang ci, tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian hong hehpihna le eite hong itna bang ci ta, lian mahmah in. A neu 5-na bang ci, a neu 5-na, i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Praise the Lord. Amen. Pasian in nang le kei hong it dan, misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong thokhawmsak hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Khatvei simkhawm dih ni guai. Amen. A neu 4 le 5-na. A neu 5-na simkhawm ni, a neu 5-na. I mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hang hotkhiatna a ngah thei hi. Praise the Lord. Amen. Tuni a lam a na tel ding bang, a neu 4na simna bang ci? Pasian hehpihna lian mahmah in amah hong itna lian mahmah hi ci hi. Pasian hong hehpihna le amah hong itna lian mahmah hi. I mawhna, ei pen mimawh misi hi khin napi hangin Pasian in eite Jesu Khrist hong thokiksak hi zen ahi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Eite khempeuh a si khin hi mah ta lehang Pasian in hong it luai manin Jesu tawh hong phongkik ahi hi. Praise the Lord. Amen. Hia neu 5na tua hi mawk ahi ve. Tua pen bang? Pasian hehpihna hang tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi ci ahi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. By grace you are saved. Tua pen bang? Tuni hih thuthuk mahmah hi neu 5na. A si khin, eite a si khin i mawhna tawh, mawhna thaman in bang ta? Sihna hi hi ci maw? A si khin i mawhna tawh, hi mah leh Pasian hong itna hehpihna lian lo mahmah ahih manin Jesu Khrist tawh hong phongkik ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. A neu 6na kicing mahmah hi ve. Neu 6na. Khrist Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh a ukkhawm thei, i ukkhawm theihna dingin sihna panin Pasian in a hong thokhawmsak hi. Praise the Lord. Amen. Jesu Khrist tawh eite Pasian in bangci hong thokhawmsak hi ci ve. Praise the Lord. Amen. A neu 7na en suk ni ei. Khrist Jesu tungtawnin a hong lak ama hehpihna. Pasian ama hehpihna koi a hong lak? Khrist Jesu tungtawnin Pasian in a hong lak ama hehpihna, a hong itna bangzah takin lianin lamdang ahi hiam ci-in a hong tung ding hunah a hong lah tawntung theihna dingin hih bangin a hong thokhawmsak ahi hi. Note upna hangin Pasian in hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Praise the Lord. Amen. Note upna hangin bang ci ta? Pasian in ama hehpihna tawh hotkhiatna hong ngahsak hi ci ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Praise the Lord. Amen. Pasian hong piak khong. Hih piak khong ngaihsun lai leng thuthuk mahmah hi ve. Hih hong piak khong hehpihna pen dawimangpa hong haza mahmah. Tua manin Jesu in kei a ding hong zawhsak khin hi ci-a na up tiuteu ding, na muan ding kisam hi. Praise the Lord. Amen. Hehpihna. Note hanciamna tawh, a neu 9na bang ci? Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselhna ding uh a thu om lo hi. Eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin nuntakna gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite omzia ding a i ngaih ang na dingin a na ngaihsut kholhsa hi. Tua hi leh Jesu Khrist hangin eite amah hehpihna, Pasian hehpihna tawh hotkhiatna i ngah man bang ci? A neu 10na, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna bang ci? Gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi ci bawk ahi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian deihna bang nuntak ding, gamtat hoih dinga Pasian a hong bawl ahi hi ci ve. Tua man tuni nang le kei kua sila? Mawhna sila hi nawn lo hanga, mawhna pan suakta ahih manin thuman thutak i Topa Jesu Khrist silate hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin silate in a tote deih bang na sem kul. Tua man nang le kei zong tuni-in i Topa deih banga i gamtat kul ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin ute naute, mawhna sungah a si eite in mawhna kibawl thei nawn lo hi. Mawhna sung pan a suakta eite in Pasian in hih lai munah Efesa lian 2 neu 10na simna bang, i nuntakna gamtat hoih dia Pasian in hong bawl ahi hi ci ve. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin eite pen mawhna sila hi nawn loin, mawhna bawl thei nawn loin, hehpihna hanga hotkhiatna ngahte ahih manin, tua hehpihna hanga i ngah theihna pen ei kiselhpih ding hi lo, Pasian hong piak letsong ahih manin, tua dinga Pasian in amah eite a hong bawl ngiat hi. Amah deih bang nungta dia hong bawl ngiat hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni ta ute naute, Pasian hehpihna lian lua hi. Eite a si khinsa vive hi napi hangin Pasian in Jesu Khrist tawh hong phong kik hi cih tuni-in i ciapteh ding tua thupi sa hi. Amen. I beisa nuntak note bangci pawlin na nuntakna uh a si khin na hi uh hi, na mawhna hang un. Na gamtatnate kingaihsun ve vua. Maw, huila ungana nei, khanin kha gilo dawite thu zui-in, na pu na pate uh a kipan ci maw, milim bia, dawi le kau bia, bum le ai tawi hi mah ta leu cin, Pasian in note adingin hong zawhsak khin zo. Kalvari mual tungah aman hong zawhsak khin zo. Hehpihna tawh note in hotkhiatna ngah khin zo. Tua ahih manin bangci, note a si khin na hi uh hi. Si khin hi mah ta leu cin, Pasian hong hehpihna le hong itna lian lua mahmah ahih manin, amah in sihna pan Jesu tawh hong phong kik hi ci. Praise the Lord. Tuni-ah nang le kei misi si khin i hi hanga, ahi zong Pasian hehpihna tawh Jesu Khrist a tho kikhawm khinte hi hang. Amen. Tua manin Jesu hong pai kik, i Topa hong pai kik ni ciang tuni-in eite zong amah tawh bangci, a mang khawm ding, gamluah khawm ding, Amen. tawntung nungta khawm ding te hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin laikhak Johan in bangci, note sungah ompa lianzaw hi, leitungah ompa kihta kei un, ci mawk ahi ve. Tuni ei kihtak ding lau ding bangmah om lo hi. I biak Pasian tua Jesu Khrist umin muangin ama sisan Kalvari ah hong zawhsakna, ama hehpihna i muan ding, ama hong Pasian in eite ama deihna bangah nungta dingah Jesu Khrist sungah hong bawl ahi hi. Tua ahih manin note deihna zui loin hong suaktasak, hong honkhiapa thu zui-in nungta un ci. Praise the Lord. Amen. Tua in tuni ta i lungdamna zahzah tawh Topa hong hehpihna, hong itna lian lua mahmah ahih manin hih thuthuk pen tuni-in ngaihsun phapha lehang, en amah it masa lo, aman hong it, aman hong zong. Misi a sisa kim lai amah in hong it lo mahmah in sihna hell khukah amah hong paisuk in, sihna gun guam sungah amah hong paisuk in, ei a kiguisa si khinsate amah in Jesu Khrist tawh hong phong kik hi cih tuni-in ciamteh in i lungsim sungah ngaihsun ding a. A si khinsa, mawhna sungah a si khinsa, dawimangpa in nuamin lamin a dial laitakin Jesu in dawimangpa kongkhak, hell gate kongkhak ah pai-in a tawhtang lai. Ken, maw taw, sihna le sihna hell tawhtangte kei a hi ci khin ta hi Jesu in. Tua man tuni-ah i Topan sihna hell gate kong tawhtang a neipa kiangah la khin ta hi. Pasian hong it dan, dawimangpa khut sungah, mawhna sungah sila in om laitak aman hong honkhia khin ta hi. Tua manin tuni-ah tua Jesu i Pasian hong itna lian lua mahmah hi. Ama hehpihna lian lua mahmah hi. Praise the Lord. Amen. A si khin hi hi. A si khin hi hi. Himah leh Pasian in i sihna panin hong thokiksak a, tua thawhkikna in bang Jesu Khrist tawh hong thokhawmsak in, hong thokhawmsak bek hi lo, bang hong pia lai? Vantung gam ukna, aana, neihna khempeuh ei tungah hong ap hi. Amen. Gamluahza hong pia khin ta hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian in na khempeuh ei a dingin Jesu Khrist hong pia khin ta hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni-in ah hih Topa hong hehpihna, hong itna lian lua hi. Tuni-in ah eite in zong amah i it takpi leh i itna lak takpi ding. Bangci lah ding ama tungah i itna? Bangci lah ding ama tungah i itna? I lungdamna tawh ama min phatphat ding. I lungdamna tawh i itna i lahna in ah ama deihna, ama thupiak zui ding. Praise the Lord. Amen. Itna, itna, hehpihna, itna. Pasian hong itna, hehpihna om kei leh, den a i cih mah bangah tuni-in ah nang le kei nungta nawn lo ding. Pasian hong hehpihna in hong zong gige, hong zong thapai. Eite in taisan in himah leh Pasian in hong taisan ngei lo. Ama hong itna bang ci ta, zing nisuak bangin thak tawntung hi ci ve. Ama hong itna kikhel ngei lo. Agape itna tawh hong it hi cih tua hi ve. Praise the Lord. Amen. I Pasian hong itna, Paul in bang ci ta, Paul in Rom sungah i Topa Jesu Khrist hong itna in kuamah in hong khen zo lo ding hi ci ve. Sihna in zong khen zo lo ding. Guam thukpi in zong khen zo lo ding. Dawimangpa hi ta leh kuakua in zong khen zo lo ding. Tua zahtakah i Topa Jesu Khrist hong itna lian hi. Praise the Lord. Amen. Amah hong itna lian hi. Tua man tuni tak eite in zong amah it takpi ni. Na lungsim khempeuh tawh, na thahatna khempeuh tawh, na pilna khempeuh tawh, na hihna khempeuh tawh na Topa it in cih thupiak a lian pen ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni tak i lungdam, i lungdam kohkoh ding bek ahi. Pasian hehpihna, itna hang tawh eite in nuntakna a nei thei bek hi. I kingaihsut ding ah Paul in bang ci, note a si khin na hi uh hi. Ahi zong Pasian itna, hehpihna lian lua ahih manin amah in hong phong kik hi ci hi. Hong thosak kik hi Jesu Khrist tawh ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin i lungdam, lungdam kohkoh ding bek. Pasian hehpihna i a dingin kicing hi. Pasian hehpihna in koi-ah mu thei hiam? Calvary mual tungah, singkhuam tungah. Maizumna, daina, kosiatna, cilphihna thuak ngam nang le kei hong khual man ahi hi. Amen. Praise the Lord. Nang le kei hong khual man a amah in mite zahpihna, mite pampaihna, mite kosiatna, mite langbawlna, zumna thuak ngam nang le kei hong khual man ahi ve. Nang le kei hong khual man ahi ve. Tua pen itna hong lahna ahi ve. Praise the Lord. Tua bek hi lo bang ci, si nuam ahi ve mah. Si ngam ahi ve, nang le kei, nang le kei a dingah amah si ngam ahi ve. Praise the Lord. Tua zahtakah hong it ahi ve Topa'n. Nang a dingah amah hong kipia ngam. Tua man ama sihna in, ama nuntakna, ama thuakna pen tuni-in ah ngaihsun lehang, Calvary singkhuam tungah i Topa takpi kiniamkhiat tawm a, mi banga, mi banga kiniamkhiat tawm bek hi lo bang, sila bang, sila limpua hi lai ve. Sila banga kiniamkhiat tawm a, i Topa in nang le kei a dingah hong thuaksak, mite cilphih pampaih sat, himah le amah in hong itna tawh lungkia lo, a thuak ding thei gige, Calvary singkhuam tawh amah kigui ding, kithat ding cih theihna a baihsa tuan lo mah zong, Pa aw, hih ka thuak ding tawh kipelhsa, hih theih le ci ngaungau, amah ci le sa nuntakna tawh baihsa lo. Hi mah le nang le kei hong it luat manin bang ci? Thuak ngam, lungkia lo. No a ding le ka thuak ding hi a ci ngam pa hi. Hong sihpih ngam. Nang le kei hong it luat manin. Praise the Lord. Amen. Singkhuam tawh kei a ding, nang a ding amah in hong zawhsak khin ta hi. Tua in ama hehpihna itna hong lahna hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Maw taw. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning cih tua hi maw. Tua singlamteh neite a i thangahna hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin amah itna i ten zong i lahna na, amah phat ni, amah pahtawi ni. Aw Topa, kei mimawh mikhia, misi ka hih laitak hi, nangmah in kei nong thokiksak hi, nangmah in kei nong honkhia hi, nong hehpihna lian lua hi Topa ci-in maw taw. I lungdamna khempeuh lakin i hatna, i pilna, i siamna, i theihna khempeuh tawh amah pahtawi ding a, amah pahtawi ding a, amah phat ding a kilawm ahi hi. Amah pahtawi ding a kilawm ahi hi. Amah in tote to, kumpite kumpipa ahi hi. Vantung leitung na khempeuhte tawh thuneipa ahi hi. Leitung vantungah thuneihna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi ci hi. Amah muanhuai hi. Amah muantak hi. Amah nungta hi. Zani, tuni a tawntung kikhel ngei lo hi. Tua man tuni ta i lungsim khempeuh tawh amah kiangah lungdam koih in amah pahtawi in, lungdamna zah tawh i lungsim khempeuh sungkhia ding a. Praise the Lord. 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 Oh, lungdam ung ei Topa, nuam ung ei. Nong itna kicing hi Topa, nong hehpihna. Nong itna lian lua hi Topa, nong hehpihna lian lua hi Topa. Lungdam ung ei Topa, nuam ung ei. Na min kong pahtawi uh hi Topa, na min kong liansak. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, Topa, nong it bang it theisak o Topa. Nong it bang kote hong it theisak o Topa. Amen, amen, amen. Lungdam ung ei Topa, nuam ung ei. Oh, nong itna kicing hi Topa, nong hehpihna kicing hi. Misi bangin kong laitak un, misi ka hih laitak un, nangmah nong itna tawh nong phongto kik hi. Nong phongto kik hi. Kote nuntakna nong pia kik hi Topa. Lungdam ung ei Topa. Oh, nangmah thei nai lo na tate, nangmah thudon lo, nangmah itna, nangmah hehpihna phawk nai lo na tate Topa. Oh, lungsim kham mite hong in, nangmah hehpihna, nangmah kumpi gam, nangmah itna, oh, mi kim tungah nangmah hong tungsak in Topa. Na vangliatna, na minthanna leitung mongdok kizel ta hen Topa. Oh, nong itna in Topa, oh, Topa hong khen zo ding khat zong om lo hi tuni-in ah. Oh, nong itna, nong hehpihna manpha hi. Lungdam ung Topa. Nong it bangin hong it thei ding na tate Topa, thupha hong pia in Topa. Nangmah hehpihna hang bek hi. Nisim ka nuntakna uh, hih ciang ka tunna uh, oh, nangmah hehpihna, nangmah itna hang bek hi Topa. Na minthanna, na gam zaihna na tate a thakin thupha hong pia in. Lungdam ung Topa. Tuni-in ah ka lungsim khempeuh tawh, ka hatna khempeuh tawh, ka pilna khempeuh tawh, ka hihna khempeuh nangmah, oh, kong pahtawi uh hi Topa. Na tate lungsim kham in hong in. Oh, suakta lote suaktakna, dam lote damna, lamet nei lote Topa lametna hong guan in Topa. Lungdam ung tuni takin na tate nong ompih a, hun nuam hun pha lote nong gualzawhpih manin na tungah lungdam ung. Ka nilaute nangmah Kha Siangtho nong ompih, nangmah Kha Siangtho in kote laizang a, kote nong ompih manin nuam ung. Nisim ka nuntak kalsuanna mah Topa, na minthanna hong sak hi. Nangmah Kha Siangtho nong ompih a, vangliatna zia lam khua tawh kote hong leng in. Nangmah vantung mite in Topa hong cing hong tel hong dal in. Lungdam ung Topa. Hih ciang nong tonpih a, nong piak thuphate hang lungdam in Jesu na min kong pahtawi uh hi. Hunte nuamte nong gualzawhpih man nuam ung Topa. Ka neihna hunte uh nangmah Kha Siangtho nong ompih nong makaih ding uh ci-in lungdam thuk in Jesu Khrist na min thu ngen, hun le vai ka nuntakna khempeuh nangmah khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Amen.